Ни өсөн лего? Лего, лего. Мына иғтибар итһәгеҙ, эшләгәндә барҙыр. Эшләгән ваҡытта һәр ваҡыт мына мәҫәлән ошо детальде ҡуйығыҙ әле, ошо детальде шуны ҡуйығыҙ. Быныһын ҡуйығыҙ. Һәм иғтибар итәгеҙ, мына был төшөнә. Һеҙҙең ҡайһы тирәгеҙ эшләй? Ошо анда ҡуяң, икенсе сиккә. Ҡай ерегеҙ эшләй? Ҡайһы тирә эшләй? Моторика, мелкая моторика эшләй. Һәм һеҙ уже мына уйлайһығыҙ. Мәҫәлән, ошо ҡапыртаға ҡуйыр кәрәк булһа, уже мышленный уйлайһығыҙ. Так, туҡтаһы бишәү, алтау, так, ошо бүләгеҙ. То есть бында просто так мына уйын ғына түгел, бөтә мейене эшләтеп торған. Өлкән уҡыусылар өсөн бында программирование. Программирование. Шул юлдан ғына китә. Әй. Мин даже белмәйем, ҡусар исә шар ҡороп ҡына ҡуйып киткәнем, даже эшләйм икәнен дә белмәйем үҙем. Килеп етһә, был күтәрергә тейеш инде. Атып бөтөп тора инде. Юҡ, юҡ, был әле ваҡытта эшләмәй тора. Шундай техника, так, балалар менән дәрестә шуға. Ну, килһә, ул шлагбаум принцибын да хәҙер күтәрелергә тейеш инде. Шуға ҡайһы программа яҙғандар әйтә алмайым. Мына был мына вертолет үҙҙәре эшләгәндәр балалар. Мәҫәлән, күтәрелһә, шәберәк үрелә. Яйланһа, яйыраҡ үрелә. Аҫҡараҡ төшһә, бында мына датчиктар тора, датчиктар ярҙамында эшләй. Үҙ йыйғандар килә. Балалар үҙҙәре йыйғандар. Мына был күрәһегеҙ, линия буйлап ҡына йөрөй. Киләсәк роботтар бит уҡай буласаҡ. Шулай принциптарҙа беҙ күҙәтәбеҙ. Баласаны ҡарай ҙа, ни, шәм Эй, мына менән. датчиктар менән эшләй. Китә, ҡара. Датчиктар менән эшләй. Ҡарай-ҡарай ҙа китә. Всё, ул линиянан сыҡмай. Бөгөнгө көндә бындай роботтар беҙҙең бар. Мына әгәр ҙә ҙур аэропортҡа ла ҡараһағыҙ, линиялар бар, здание буйлап. Унда төрлө ниҙәр йөрөр өсөн, роботтар нимәләр йөрөр өсөн зданиялар бар. Ул булырға мөмкин, бөгөн күп роботтар джи пи эс ярҙамында эшләргә мөмкин, линия ярҙамында эшләргә мөмкин, яки стена буйынса эшләргә мөмкин. Ой, а будет? А будет? А будет?